Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Number one, All Rohingya Scholar Group or bái, añí bekkúnor motorfóttu salam. Yián tó ekkán hóbor tuli diyum. Aijjar Mondur mazé hon zagar mazé, hon zagar mazé asé, Moge drone loi maijjé. Detail hóbor ókkol uri aiccí, bínne ekkán bañdilam de asé, yián ekká baiththá mikká fus. Yián mazé hon zaga, hon zaga maijjé, hoó baze maijjé, detail gorí aré aiccí hóbor. Te yián mazé fore cúrur mazé lekédde, ei asé drone loi aré Musolman fara ókkolor mazé fore cúrur mazé lekédde, Mondur town or uore, 10 bosóijja fua bum fori mottor ehón mori giyé hoi aiccé. Añáttu nisottú ki lekér buli hoilé aijja 2 tarikor din, dinor 2 baze, ne nai kán buli 2 baze di hariya, Arkanor Mondur town or niyate cúdu zaga hodúnor mazé ar, Mog terrorist appuye de asé, Temmi yoije cici, ebbe sungusun, sungusun sai, sai, sai ar de asé, Musolman fara ókkolor mazé de asé, bum maijjé de héçe, fore cúrur mazé, ekku marar mazé, dui zon Musolmanor fua mori giyé goi, ar hodúne duk faiyé, héçe gori uggúa, mori giyé buli, lekké, aró de asé Musolman Rohingya ókkol táke de town or uore, mosjidor gíra bútore uggúa foijjé bum, ar de asé 4 lombor yokkor mazé uggúa foijjé, 4 lombor yokkor mazé foijjé de híbar mazé de asé giya Zohir Ahmod, Zohir Ahmod, Zohir Ahmodor mori Zohir Ahmod koilin duiye nimbor. Mori giyé de Zohir Ahmodor iba age, yahán bumar mazé mosjid, age mosjid budi riya. Zohir Ahmodor góror mazé uggúa foijjé bóle, ar de asé, héçe de asé, saiccitai, saiccitai yar mazé saçai gá asé, mosjidor firittú saçai gá asé de yián riya, saiccitai bainna félake, saçai. Saiccitai buli lekké, toi héçe kitab kitab maincé zaiyóre saá dile hínar mazé, yíanor mazé uggúa foijjé, añáttu de asé Yikanji Sidui. Yikanji óile de asé Mondur D asé de, D r héçe uggúa foijjé, añáttu Panjan Sidui, tulung ale adda asé héçe Mondur mazé age Ranibari zan accíl, yíanor mazé Ranibari zan banai falla, Panjan buli hoiyóre lekké, age de honó Ranibari zan Mondur mazé no accíl, yíanor mazé Ranibari zan banai honó hoibó. Naki ere muciror didda kuttu banai, naki ere de asé, Mondur giya asé de, dabbala asé de, ere hon banai hon hoibo, Ranibari zar. Ere Panjang si, ere Ranibari zar, héçe uggúa foijjé bóle, añáttu uggúa foijjé de asé, Mondur de asé, ziyán hospital asé. Hospitalor don giya tompe oye, don daktur asé de, ere Bomu farar mazé, Musolmanor farar mazé, uggúa foijjé, ere ziba uggúa ful asé. Cíyar mazé ful uggúa asé bóle, fulor dháke foijjé, bekkúne fañssúa foijjé bóle, Mondur townor mazé aijja bum, fañssúa foijjé de héçe de asé, 4 lombor, giya 4 lombor no, 3 lombor yokkattún de asé, ziyán ekkán Otali fara asé, Sita Yuari, yíanor mazé de asé, híyanttún, Miyu Yua, Fenna, Dum, Piyantan, ziyán giya Otali fara asé, 3 lombor yokkar hín liyare Mondur townor age uore de asé, bum ókkol hín de asé, drone ókkol eriya, hín duñri duñri ere de asé, zin de asé, luni, yekko ba, ni ati di, ni, hín duñri duñri yar mazé Musolman hín de asé, ottún camera liyare sai faribo. Honnor mazé Musolman fara asé, híyan mazé sai sai de, sai sai are, te min yuye je cici drone bunce te khai. Te jon ye gulu tisun yare, ya, ottú sai are de asé, bere sungusun, Musolman ma fara mazé maijjé de híyan la buli re, endilla gori de asé Musolman ókkol, moijjé buli hoiyare hóbor mazé lekí aiccé, asuba tekka mu, tuñí re Mondo miu, Siyun ye tompe Bomu Yua, dada na ma, Mondur uttor giya don dhakuttún Bomu fara asé de híyanor fulor dháke, gura fua uggúa de asé, 10 bosóijja fua uggúa de asé, sarkel soli are zadde bóle. Sarkel soli zadde héçe, sarkelor mazé zaiyare foijjé goi de eriya. Toi híba de asé, Poijimbi. Poison bi mori giyé buli hoiyére de, gat foijjé mottor, circulatory zargói de héçe gat foijjé mottor. Mori giyé buli hoi leikké, Yakhai asuya, Yakhai de asé, terrorist ókkole acámpe afu anibe di, mane Cueza yuwa usu, Guna yuwa, Cueza farar, Guna fara asé de héçe bóle nitai, iye Muslim te u are tanafi. Kaiya de, giya, Cueza de asé, Guna fara madiyo de asé, Musolman Rohingya zonore de asé, guli maijjé buli hoiyére de asé, hóbor iyanor maze leikké, círa mare tana. Thím ami de, ya, Musolman uggwá de asé, ere Guna farar maze, Moge de asé guli maijjé de, ere théngor maze de asé, ki buli hoiyé, daiya faiyé buli hoiyére de asé, hóbor iyanor maze leká asé. Assalamu alaikum.